Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ a shu le naˍ. A shu teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu gaˬ la ve le naˍ. Awˉ lawˉ peu gaˬ la ve teˇ g'aˇ nyi ma suhˍ ehˉ feu taˇ nyi mehˍ. Comment bvuhꞈ taˇ laˇ leh awˉ lawˉ peu gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˉ lawˉ peu gaˬ la ve teˇ g'aˇ a shu le naˍ. A shu le naˍ. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. A shu teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu gaˬ la le naˍ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ gaˬ ve, gaˬ la ve htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ cawˇ le naˍ. A shu teˇ g'aˇ gaˬ la le naˍ, maˇ suhˍ le comment, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ comment la ve a shu le naˍ, cuˇ nyi a nyi shaˍ le. 150 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, 157 g'aˇ. A shu awˉ lawˉ gaˬ la ve lehˬ, a shu teˇ g'aˇ gaˬ la naˍ maˇ suhˍ mehˍ le, g'a yuˬ maˇ g'a-oˬ. Teˇ hkui teˇ 161 g'aˇ te a laˇ leh le g'a yuˬ maˇ g'a-oˬ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ le, caˇ leh zuhꞈ e k'o hk'aˬ hk'e ceˇ le. Caˇ leh awˬ zuhꞈ e k'o chu ve ceˇ mehˍ. Awˬ tehˬ yoˬ mehˍ chi lehˬ le. Caˇ leh zuhꞈ e ve law k'o le hk'e k'o, caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a tcuhˉ kuiˬ aˉ piˇ heꞈ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ a tcuhˉ yuˬ yehˇ aˉ sheˍ hk'e k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le, taˇ zuhꞈ e sheˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui baˬ laˇ leh ngaˬ ceh tiˉ chehˇ ca laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ a shu aꞈ yaw maˍ piˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ baˬ laˇ heꞈ le. Caˇ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ tiˉ taˇ zuhꞈ e mehˍ le. Caˇ peuˬ aˉ leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ e k'o, le chu ve ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chaw caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma. A heˆ leh a, yehˬ k'a hk'aw ve le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ hpui lawˇ awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ awˬ g'a mui caˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ jaˇ, kiˬ kaꞈ maˇ kiˬ naˉ le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chaw. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ poˬ k'o, nawˬ a nawˬ kiˬ, ngaˬ e ngaˬ kiˬ le, kanˉ g'uiˇ te cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ le, g'a k'ai cawˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ teˇ geh awˬ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o, teˇ geh mui a leh le teˇ geh awˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ hk'aw gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh te caˇ te dawˬ ve law k'o kaꞈ k'awꞈ caˇ mehˍ jaˇ e ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'oˆ mawˬ mehˍ le, yoˬ naˍ heˆ naˍ. Le yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a law k'o teˇ geh mui a leh awˬ g'a caˇ law k'o caˇ mehˍ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ nyi law k'o, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ caˇ gaˇ ve le, nawˬ te a ve ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ te a ve nawˬ maˇ caˇ oˇ hk'e k'ai ve naˉ le, oˇ ve awˬ maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ a ve law k'o teˇ geh mui caˇ gaˇ ve le yehˬ k'a hk'aw naˉ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma le awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ geh mui a leh caˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve law k'o lehˬ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'ai ve yoˬ mehˍ. Eˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, teˇ haˉ le le kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le naˉ, ทิเบต hpawˇ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ pawˆ meuˇ laˬ ve awˬ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ maˇ heˆ law mehˍ. ทิเบต hpawˇ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh awˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh Manˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ k'awꞈ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a jawˬ e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ. teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ laˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ leuˉ leh kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na leh le, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui awˬ to kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na. Nyi a nyi sheˍ le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ทิเบต mvuhˇ miˬ, ทิเบต mvuhˇ miˬ ceˇ le, oˇ ve maˇ heˆ, ทิเบต mvuhˇ miˬ maˇ heˆ le, Syria mvuhˇ miˬ le, Syria mvuhˇ miˬ leh ตุรกี mvuhˇ miˬ naˉ le, chi nyiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ kaꞈ paˆ e maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve awˬ yanˇ ca cawˇ e ve htaꞈ pa taw, chaw suh maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ nawˬ Nigeria mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve le. Hk'e te leh Nigeria mvuhˇ miˬ, Syria le, Nigeria a lo yaꞈ puiˉ chaw nawˬ neˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Syria maˇ heˆ le, ตุรกี teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'oˆ a le, ตุรกี mvuhˇ miˬ leh Syria mvuhˇ miˬ chaw le, miˬ hiˆ kuiˬ awˬ ti chaw mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ cawˇ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, ตุรกี mvuhˇ miˬ awˬ miˬ hiˆ a laˇ ve chaw, Syria mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve ceˇ. Nyi, chaw yaˇ chaw awˬ yanˇ teˇ yanˇ ceh tiˉ kanˉ laiˉ yaꞈ, kanˉ laiˉ yaꞈ taˇ te k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Mawꞈ k'aw teˇ yaꞈ, dawˇ hk'aˇ teˇ yaꞈ k'ai, nyi ma teˇ kaꞈ k'ai laˇ k'o le maˇ cawˇ daꞈ e ve naˉ. Teˇ hk'aˇ teˇ maˇ k'ai ve le. Yaꞈ sheh tawˇ yaw yaꞈ e ve kaꞈ Facebook hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ aꞈ kaꞈ tcuhˉ feu a laˇ ceˇ. Laˇ hu hkawˇ na chehˇ a ve maˇ g'a kaˇ oˬ k'oˆ leh le, message hpawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ feu piˇ a k'o, law a ve tehꞈ na g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, oˇ paˇ awˬ feu piˇ a k'o, chaw paˇ laꞈ sheh teˇ yaꞈ te k'ai k'o, mawꞈ k'aw teˇ yaꞈ k'awꞈ yaw k'ai k'o le, chi hk'e k'ai ve law mehˍ. Le chaw yaˇ chi kaꞈ chi hk'e k'ai puiˉ ve law mehˍ. Hk'e le, a yehˇ yehˇ te k'ai le, a yehˇ yehˇ. Nawˬ hui kaꞈ taˇ kiˍ laˇ mehˍ. G'a ga chehˇ piˇ a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te leh le, a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Maˇ mawˬ teˇ k'oˆ ve k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ ngaˬ k'o chaw mui a leh, mvuhˇ k'aw kaꞈ pawˇ leh la yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o, yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ tawˆ ve leh a ceˇ le. Yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ mawˬ k'oˆ ma ceˇ le. Message hpawˇ te laˬ ve naˉ, maˇ mawˬ ceˇ le. Mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh ca, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Nawˬ hui g'a ga chehˇ laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ mawˬ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ yawˇ hui aꞈ tiˉ g'aꞈ chehˇ piˇ chehˇ law k'o kaꞈ, tawˇ yaw ve kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ kaꞈ k'ai oˬ le. Awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook chi kaꞈ nyi mawˬ tuˬ ve mehˆ suhˍ yuˬ faˉ puiˉ ve law k'oˆ ma a lo. Le Facebook chi kaꞈ te puiˉ jaˇ. Chaw nyi maˇ piˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma, yuˬ faˉ ve law k'oˆ ma le, chaw loꞈ la maˇ k'o. Teˇ yanˇ law k'o, Facebook chi neˇ hui hpu baꞈ maˇ g'a piˇ leh k'o, yawˇ aꞈ le hpu baꞈ maˇ g'a piˇ mehˍ. Hk'e k'o, a hk'e le g'a yehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve ceh tiˉ yoˬ. G'a yeunˇ hkanˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ. Awˬ hk'e le laiˉ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ teˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Awˬ ha kaꞈ nyi sha laˇ hk'e k'ai le, le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o htawˇ kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto feu kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ a k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Oˇ le, htaˇ piˇ cha sehˇ lawˬ le, teˇ teˇ feu laˇ law, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw ve leh le. Maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve law k'o le nyiˇ nyiˇ le. Kaˇ ve law k'o teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. A pi naˍ ri naˍ raˇ le, a pi naˍ raˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. ห้วยทรายขาว awˬ kaꞈ chehˇ a leh, aˬ miˍ lehˬ le na chehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'aw hk'oˆ kaˆ jaˇ le, aˬ miˍ kaꞈ lehˬ chehˇ law le. David Chai k'oˆ leh le, ห้วยทรายขาว hpawˇ kaˆ leh le, aˬ miˍ lehˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Kaˆ ve law mehˍ hk'aw hk'oˆ hpawˇ. Ceˇ maˬ tuˉ k'o, chehˇ sha lawˬ e k'oˆ ma, kaˆ ve awˬ maˇ heˆ le, chehˇ sha lawˬ e. OK, laiˉ g'aˇ teˇ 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 feu laˇ lawˬ le. Awˬ viˉ paˍ nawˉ hpawˇ k'oˆ leh aˉ poꞈ g'a oˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ aˉ poꞈ feu piˇ ve chaw เบอร์โทรศัพท์ maˇ keu a ve law k'oˆ ma, hk'e te shu k'awꞈ dawˆ k'awꞈ la ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ yawˇ a meuˇ a maˇ g'a k'awꞈ feu piˇ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, yaˇ maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ teˇ ca ca toˇ chehˇ leh le maˇ g'a feu laˇ ve hk'e k'o, feu piˇ oˬ naˉ le g'a oˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ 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 feu laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, paˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Oˇ, Facebook awˬ meh bvuhꞈ ve kaꞈ g'aw kaꞈ maˇ haˆ. Awˬ meh daꞈ daꞈ bvuhꞈ le, Facebook hpawˇ shu mawˬ peuˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˆ jaˇ, kuˇ shuˆ hpawˇ kaꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tuˉ k'o le, teˇ kaꞈ k'o kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, kuˇ shuˆ hpawˇ kaꞈ le hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Le Facebook awˬ meh yehˇ k'o awˬ meh daꞈ daꞈ ve bvuhꞈ mehˍ, maˇ daꞈ daꞈ ve bvuhꞈ k'o, shu mawˬ peuˬ ve mehˍ, ngaˬ kaꞈ g'aw laˇ kaꞈ maˇ haˆ le, paˍ ehˉ hpawˇ kaˆ jaˇ ceˇ. Awˬ meh g'aw kaꞈ maˇ haˆ le. Nawˬ ehˉ naˍ ha kaꞈ le teˇ teˇ feu laˇ ve hawˉ siˍ, hawˉ siˍ Laˇ huˍ kaꞈ le pa pa kaꞈ, awˬ viˉ ma na sawˉ k'o leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma caˬ luˉ naˍ, awˬ viˉ paˍ caˬ luˉ caˬ k'oˆ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ meh le caˬ luˉ แสงลี le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ. น้ำพัน k'oˆ ve kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi mvuh laˇ ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ teˇ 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 feu laˇ ve awˬ viˉ paˍ nawˉ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ sheh yaꞈ sheh meh ve kaˇ daꞈ jaˇ teˇ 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 ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ le. Maˇ kaˇ kaˇ e te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'ai k'o, le nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a-oˬ le. Maˇ kaˇ kaˇ e k'ai k'o naˉ hk'e k'o kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve naˉ, nawˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve le, วันศุกร์สุขใจ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ suꞈ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Oˇ ve awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'oˆ ve awˬ สข ศาลา yehˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma sha ve k'oˆ ve chaw สเสือ yehˇ ve le. วันศุกร์ k'o สุขใจ ve ceˇ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ k'o nyi ma sha jaˇ ceˇ. Awˬ ma te le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve suhˉ awˬ kanˉ g'a jehˇ ve teˇ naꞈ maˇ g'a tu ve htaꞈ pa taw ceˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ a ve mehˍ. Suhˉ awˬ k'o teˇ naꞈ maˇ g'a tu le, suhˉ awˬ k'o yaˇ liꞈ maˇ henˇ, ngaˬ kaꞈ kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, ha lehˬ ve yoˬ le. Suhˉ pawˍ law k'o, hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ a ve naˉ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tu leh caˆ mehˍ k'oˆ leh le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ hk'e hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ pe to hpawˇ chehˇ ve yawˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, pe to hpawˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ pe to hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo law k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaˆ jaˇ mehˍ, teˇ shawˉ aꞈ kehˉ teˇ shawˉ kaˆ laˇ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ. Nyi ma suhˍ ehˉ feu taˇ laˇ k'o le, Hk'e k'o nyi ma suhˍ ehˉ k'o kaˆ jaˇ ve laˇ. Nyi ma suhˍ ehˉ lehˬ tuˬ ve loˍ ve naˉ le. Eˬ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ ve law k'o nyi ma suhˍ ehˉ feu taˇ laˇ le. Maˇ kaˆ ve law k'o laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ nawˬ hui Htiˇ behꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi nyi gaˬ oˬ mehˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi gawˬ leh kaˆ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ le a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw ve chaw, neˇ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a ga haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2 ha pa, February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 10 nyi gaˬ oˬ law mehˍ. 10 nyi le, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 10 nyi, yaꞈ nyi aˬ ma nyi le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le, teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le teˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ le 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 ไลฟ์สด te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดถูกใจ กดติดตาม g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ chi hk'e ceh lawˬ ve yoˬ le กดถูกใจ กดติดตาม g'a ga te laˇ sheˍ le Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve kaꞈ le feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Nawˬ hui paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le, comment teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ law mehˍ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ cawˬ law 20% le. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 10% taˍ leh 20% hk'e cawˬ law maˇ maˇ jaˇ naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 10% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ leh moˍ fiˆ cuˇ duˬ-ehˍ te leh kaˆ jaˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Moˍ fiˆ cuˇ duˬ-ehˍ tcuh g'uiˬ k'a ve naˉ le hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ heꞈ law. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ mvuhˇ hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ ve awˬ shaˉ le, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ 4 taˍ leh 14 องศา tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ lawn k'o teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nawˉ le, Tibet hpawˇ meuˆ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ haw, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ naˉ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ cawˬ a leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ beh hoˆ sheˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ ve yoˬ. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le saˍ taˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ, mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le. Hk'aˬ hpawˇ kaˆ heˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ aˉ kaˆ leh a, venˇ paˍ pawˇ hpawˇ aˉ kaˆ leh a le, mehˍ suhˉ hpawˇ aˉ kaˆ leh a, mehˍ sehˉ hpawˇ aˉ kaˆ leh a le, mehˍ haw shawˉ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˉ le, saˍ taˇ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve saˍ taˇ, อำเภอชัยปราการ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, อำเภอชัยปราการ hpawˇ le, ยักขรัตนฝาแดง le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ taˇ piˇ laˇ ve le, ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve leh hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve saˍ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi meh aˬ ma te ve lehˬ ceˇ, aˬ ma te ve lehˬ ceˇ, ธนาคารกรุงไทย leh ธนาคารออมสิน hpawˇ meh chaw g'a maˇ gaˇ laˇ ve, maˇ heˆ leh บัตรคนจน peuˬ laˇ ve ลงทะเบียน ve chi meh le, บัตรคนจน ลงทะเบียน meh awˬ meh tawˆ la leh g'a maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ยืนยันตัวตน laˇ ve naˍ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ dawˇ nyi k'ai chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ nyi ธนาคารกรุงไทย maˇ k'oˆ le ธนาคารออมสิน hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ maˇ ve aˬ ma te leh laˬ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chaw le sehˆ moˍ hpu g'a ve mehˍ le. Sehˆ moˍ hpu g'a ve awˬ รัฐบาล teˇ ha pa le le caꞈ piˇ chehˇ a ve sehˆ moˍ hpu g'a ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ธนาคารกรุงไทย leh ธนาคารออมสิน hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ maˇ ve naˉ le, awˬ htehˉ oˇ kaꞈ g'a te ve ceˇ. ตู้ ATM cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ htehˉ oˇ te leh hpu nyiˉ yuˬ chehˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ตู้ ATM maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o le, บัตร ATM maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ, ธนาคาร awˬ hk'aw lo le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˬ htehˉ oˇ te leh mui a leh คิว yuˬ leh hpu baꞈ beuꞈ laˇ mawˬ ceˇ le. Yoˬ mehˍ le, yaꞈ nyi รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu ga piˇ chehˇ ve teˇ ha pa le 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 10 nyi, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 10 nyi loꞈ la ve law mehˍ le. รัฐบาล ga laˬ taˍ ve sehˆ moˍ hpu baꞈ g'a ve a shu a shu le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le, chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, g'a ve le. Yaꞈ nyi 66 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ ha pa ve aˬ 600 baꞈ le chaw mawˇ hpu yaꞈ nyi loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpu beuꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ k'o teˇ ha pa ve aˬ 700 baꞈ. 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ k'o 800 baꞈ. 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ piˇ ve ceˇ le. Chaw mawˇ hpu piˇ ve chi kaꞈ maˇ piˍ pa heˆ law mehˍ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh awˇ hk'ehꞈ le awˇ moˍ hk'e pehˍ leh chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ hk'aˇ suh pehˍ piˇ k'ai chehˇ heˆ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, chaw mawˇ hpu meh 1200 g'a ve ceˇ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ na laˇ ve laiˉ g'aˇ yoˬ. Maˇ heˆ mehˍ le, รัฐบาล chaw mawˇ hpu piˇ ve chi lehˬ maˇ piˍ pa heˆ ceˇ le. Piˍ pa ve law k'o, aˬ meuꞈ teˇ hkui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o shu ca k'oˆ ca hiˍ piˇ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw online hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn sa taˇ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ ca te keu leh mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ ve shu nyi maˇ tuˬ le, yawˇ awˬ to shu suhˍ maˇ tuˬ naˉ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ ca caw te ve awˬ moˍ kaꞈ maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, online hk'aw sa taˇ haꞈ yuˬ ve ngai jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ ve laˇ, ehˍ hk'ehˍ te a ve laˇ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ pehˍ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ moˍ chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpu yuˬ la ve le. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ a shu le le, nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ รัฐบาล le yaˇ ehˉ g'a ga hu a ve โครงการ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ a shaꞈ 1 hk'awꞈ taˍ leh 6 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pa ve 600 baꞈ piˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ le รัฐบาล teˇ ha pa ve 600 baꞈ piˇ chehˇ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 1 hk'awꞈ taˍ leh 6 hk'awꞈ hk'a gaˬ chi ve g'a hpehꞈ ve lehˬ a shu le le, a shu le k'oˆ k'o le, awˬ pa awˬ e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw la taˍ ve htaꞈ รัฐบาล g'a ga hu ve, teˇ ha pa ve 600 baꞈ g'a ve. Hk'e k'o le, ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a haˍ g'awˇ ve yoˬ k'oˆ ma, yaˇ paw la ve รัฐบาล ga laˇ ve teˇ ha pa ve 600 baꞈ chi ngaˬ hk'aˬ hk'e awˬ ca te tuˬ le, ca yuˬ e tuˬ le k'oˆ leh le teˇ hpaˍ hpaˍ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Chi ve lehˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ paw la ve k'o, nawˬ a hpuˇ awˬ k'ai leh le baiˉ keunˍ g'a ca te ve a heˆ leh le. Oˇ ve laꞈ htaꞈ le yaˇ paw la ve baiˉ keunˍ, yaˇ ve baiˉ keunˍ เอกสาร htaꞈ e leh, awˬ e ve awˬ pa ve เยนบัตร te leh บัตรประชาชน kaꞈ te leh, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล maˇ k'oˆ a hpuˇ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo le รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu ve 100 pa ve 600 baꞈ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca caˉ daꞈ e leh awˬ lawn g'a ca te ve yoˬ. เอกสาร g'a ca ยื่น piˇ ve naˉ. Hk'e k'o ยื่น piˇ leh คณะกรรมการ nyi leh le, nawˬ ve yehˬ k'a chaw awˬ tehˬ haˍ g'awˇ ve law k'o k'o le, piˇ la ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ ve หมายเลขบัญชี lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve หมายเลขบัญชี piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le 100 pa ve 600 600 baꞈ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu ve โครงการ chaw awˬ hk'aw lo รัฐบาล hpu baꞈ kuiˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le chaw. Le hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ sha ve chaw teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ g'a mehˍ le. Hpehꞈ sha ve chaw maˇ piˇ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve โครงการ ceˇ le. Yaˇ g'aˇ hteꞈ paw le รัฐบาล kaꞈ 100 pa ve 600 baꞈ g'a ga hu laˇ chehˇ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 600 baꞈ ve lawˬ laˇ maˇ lawˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ แพมเพิร์ส le hpaˇ k'aꞈ tehꞈ tuˬ ceh kaꞈ vuiˬ maˇ lawˬ la yoˬ le. Nyi cuˇ g'uiˬ kaꞈ le maˇ g'a heꞈ mehˍ le 600 baꞈ ceh ve. Daꞈ jaˇ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chaw le awˬ e ve cuˉ ceˇ mehˍ le te g'a ve law k'o, awˬ e ve cuˉ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taw piˇ le. Hk'e k'o yaˇ taˆ ve, yaˇ k'uˉ ve, yaˇ pfuhˇ ve chi kaꞈ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ la ve ceˇ le. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ le k'uˉ daꞈ ve, yaˇ taˆ piˇ ve chaw daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ hk'e taw taˇ taˆ ceˇ, kanˉ te caˇ maˇ g'a la ceˇ. Yaˇ le hpehˇ tehꞈ kaꞈ maˇ chehˇ la, laꞈ sheh awˬ yiꞈ caˆ e la k'oˆ ve naˉ le. Maˇ heˆ ceˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ hk'a dehꞈ taˆ piˇ k'uˉ piˇ liꞈ guiˇ piˇ ve le. Yaˇ k'aˉ lu, yaˇ geh awˬ k'aˉ lu teˇ geh te piˇ ve chaw yaˇ ehˉ le, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ leh uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ kaꞈ laꞈ lehˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ paw la ve cawˬ ve law k'o, hk'a dehꞈ taˆ piˇ, hk'a dehꞈ gaˇ piˇ le, hk'a dehꞈ bvuhˆ nyu piˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e chi hk'e te piˇ k'o, yaˇ ehˉ nyi ma daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laꞈ lehˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ te a nyi mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o sehˆ moˍ teˇ moˍ a shuˍ le k'oˆ k'o le, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve คนพิการ k'oˆ ve naˉ. คนพิการ chi kaꞈ le, คนพิการ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ g'a ca keu ve mehˍ le. คนพิการ ve tehꞈ k'oˆ leh baꞈ g'a te ve naˉ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ รัฐบาล le คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ 100 pa le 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 hpu kuiˬ la chehˇ ve, nawˬ hui kanˉ te caˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, hu g'a k'ai tuˬ awˬ pon, รัฐบาล 100 pa le le คนพิการ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ yaˇ hk'aˆ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ viˉ ma suhˉ htaˇ le, awˇ ha pa htaˇ, awˬ suhˉ htaˇ awˇ ha pa, awˇ ha pa hpaˇ oˬ ceˇ, awˬ pa taw ca yuˇ piˇ ve caˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o kanˉ te paˍ chi kaꞈ na e ve k'oˆ ma hk'e k'o, neˇ hui awˬ to awˬ shehˍ hpaˇ chaw k'ai leh g'a ca na piˇ ve le. Mawˬ a laˇ k'o 100 pa awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ ca na e yaˇ gaˬ awˬ mehˍ le. A ma te hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve le, g'a ve hk'aˬ htaˆ shiˍ tuˬ ve le k'oˆ leh hk'a dehꞈ na piˇ le. เอกสาร yuˇ a leh neˇ hui le maˇ ca g'aꞈ nyi ve law k'o, kanˉ te paˍ chi kaꞈ a lo teˇ pawˆ pawˆ law k'o le na e ve le, a yiˇ maˇ te laˇ hk'e le kaꞈ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ ca caˉ daꞈ leh เอกสาร teˇ hpaˍ yuˇ naˍ ve le hk'awꞈ laˇ tuˬ ve law a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, g'a ca na e ve mehˍ. Mawˬ a laˇ k'o le g'a ca na e ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi a ma te leh ธนาคาร awˬ chaw maˇ jaˇ ve le. Le, baꞈ hk'oˆ cawˬ maˇ g'a, maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le, g'a maˇ g'a ve maˇ suhˍ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ธนาคาร awˬ chaw maˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu yuˬ caˇ la ve ceˇ le. Yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve 600 baꞈ yuˬ la ve ceˇ le. คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, คนพิการ hpu teˇ hpaˍ yuˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o, chi awˬ moˍ yaꞈ nyi 10 nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, hpu teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ ve chi kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ ce ve kaꞈ maˇ jaˇ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw รัฐบาล kaꞈ liˇ โครงการ chi ve htaꞈ te tawˆ leh yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve yaˇ nehˬ naˉ le, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ k'o yawˇ hui hiˉ awˬ taˍ ve, hiˉ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh naˉ le kanˉ g'a te caˇ k'ai tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล kaꞈ โครงการ teˇ hpaˍ te leh le, yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te caˇ tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. กระทรวงแรงงาน hpawˇ naˉ le รัฐบาล ve นโยบาย yuˬ leh awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve meh. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ le le, ข้าราชการ naˉ le a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ข้าราชการ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o kanˉ g'a jehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ข้าราชการ hpehꞈ ve naˉ a cuˇ yaꞈ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ leh kanˉ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Maˇ jaˇ laˇ k'o le, oˇ ve teˇ moˍ awˬ ta naˉ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ข้าราชการ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ chi teˇ hkui le สำนักงาน กพ hpawˇ kaꞈ, กพ sawꞈ tuˬ ve hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ laˇ saˍ maꞈ laˬ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve ปวช ปวส cawˬ ve maˇ k'oˆ le, ปริญญาตรี cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo ข้าราชการ k'oˆ ve ตำแหน่ง teˇ hpaˍ nawˬ hui te gaˇ ve law k'o, awˬ lawn le ข้าราชการ hpehꞈ tuˬ ve chi lehˬ กพ k'oˆ ve g'a sawꞈ ve mehˍ le. กพ chi maˇ sawꞈ hpaˍ ve law k'o, ข้าราชการ te maˇ hpehꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o le กพ sawꞈ peuˬ aˉ kaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le, hk'a caweh haˍ ve mehˍ. ข้าราชการ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw lo le, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ law k'o ภาค ข k'oˆ ve g'a k'awꞈ sawꞈ e heꞈ ve le. ภาค ข k'awꞈ sawꞈ peuˬ aˉ k'o ภาค ค ceˇ สามภาค ve naˉ chaw le meuˇ teˇ hk'ehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh ปริญญาตรี hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui mawˇ la htaˇ kaꞈ teˇ ha pa le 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 ha pa hpfuhˇ g'a ve naˉ, naˍ laˇ gawˬ la kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai kaꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ. Yaˇ liꞈ hiˉ ve kaꞈ g'a ve, awˬ pa awˬ e naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve วุฒิ le ปริญญาตรี cawˬ ve maˇ k'oˆ ปวช ปวส hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui กพ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ-aw le nawˬ hui ca saˍ maꞈ leh awˬ, ca saˍ maꞈ leh awˬ, ca sawꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Sawꞈ g'a ve law k'o nawˬ hui kaꞈ ข้าราชการ le hpehꞈ k'ai tuˬ naˉ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ naˉ le nawˬ hui kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, g'a ga chehˇ laˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o le teˇ pawˆ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ na mehˍ leuˉ leh kaꞈ เกาหลี hpawˇ le kanˉ ga caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงแรงงาน hpawˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ caˇ daꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le nuˇ awˬ guiˇ paw e te leh visa le guiˇ e ve visa te a leh nuˇ gaˬ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve naˉ le maˇ k'awꞈ la ve le visa kanˉ te tuˬ lawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai ve chaw ca guiˇ ve visa lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw chehˇ leh kanˉ ga caˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le sa taˇ gaˬ la ve ceˇ le เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve กระทรวงยุติธรรม hpawˇ leh กระทรวงแรงงาน hpawˇ ve เกาหลี mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve ceˇ. Nawˬ hui Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh loꞈ la ve maˇ heˆ ve, visa guiˇ toˇ ve teˇ moˍ kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, เกาหลี hpawˇ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh tuˬ yoˬ ceˇ. Yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ meuˉ ve awˬ hpfuhˇ teh taˍ ve kaꞈ เกาหลี hpu 30 laˬ ceˇ mehˍ le, 30 ล้านวอน ceˇ, 30 ล้านวอน ceˇ mehˍ เกาหลี hpu naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu shawˍ ve law k'o 800,000 baꞈ hk'e toˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ visa guiˇ toˇ e ve te a leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o le chi teˇ hkui สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง hk'aˬ teˇ kaˬ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, awˬ meh haˆ keu la ceˇ. Le maˇ k'awꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ 3 nyi le awˬ meh haˆ keu la ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le online hpawˇ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le website www hitkorea go KR le .com k'oˆ ve website chi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la k'oˆ leh awˬ meh keu la hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ ha pa 28 nyi g'uˇ suhˍ le haˆ g'a te peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ toˆ e ve visa lawˬ a leh le, teˇ hkui sheˍ behˬ le. Ok, k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Maˇ kaˇ-oˬ, maˇ kaˇ-oˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ naˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ ve pa haˉ tcuhˉ cawˬ law le. Gaˬ la tuˬ ve sawˉ te suhˉ, suhˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ kuˉ hteˇ awˬ g'a k'awꞈ yaꞈ e cawˇ ve le. Kawˇ hpaw shawˍ e ve mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ awˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'o, รถตู้ ngaˬ leh k'ai k'oˆ daꞈ ve chaw teˇ hkui nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tawˆ e laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tawˆ e k'o, teˇ g'aˇ ve a le 28 k'awꞈ toˆ e ve naˉ. Hk'e k'o caꞈ poˍ chi k'ai cawˇ leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh le yaꞈ sheh htaˇ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. Yawˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ te laˬ laˇ leh le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ kaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve maˇ heˆ, awˬ ngaˬ ma e hoˆ a ve le. Yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ hk'a gaˬ-oˬ le naˍ, ผีน้อย le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve ผีน้อย k'oˆ ve teˇ moˍ le. Chi teˇ ha pa 28 nyi, 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Kaoˍliˇ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve ผีน้อย hpehꞈ ve teˇ moˍ naˉ le awˬ meh haˆ keu la ceˇ k'awꞈ la tuˬ naˉ le. Nawˬ hui leh awˬ meh keu la ve law k'o maˇ muiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le 28 nyi 2 ha pa February ha pa chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ le Kaoˍliˇ hpu law k'o 30 ล้าน won ceˇ, Htaiˇ hpu law k'o a laˬ hk'e 800,000 ceˇ mehˍ le. 800,000 gaˬ k'o teˇ laˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ hehˉ le. Yoˬ le a, yoˬ ehˍ le. Eˬ le oˇ hk'e ma hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawˬ ve law k'o le, a ciˉ hto piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Kanˉ te caˇ-oˬ leh hk'a cawˇ e hpu g'a-oˬ ve law k'o haˆ k'awꞈ la le. Chi teˇ hkui haˆ maˇ k'awꞈ la k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ shu yuˬ g'a k'o muiˉ a ceˇ le, muiˉ hpu heh jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e nyi ma suhˍ kaꞈ shu saꞈ caˇ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o le, eˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nyi haˉ kanˉ te chehˇ ve shu maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw shu te laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o te laˬ k'o a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, g'a jiˇ a heꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e le teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ ceˇ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˬ le. Aˉ nyi htaˇ law mehˍ. Aˉ nyi htaˇ law, yaꞈ sheh htaˇ maˇ heˆ law le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ, จังหวัดน่าน hpawˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ chaw awˬ piˍ hpehꞈ-aw ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ toꞈ peuˬ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ piˇ htawˇ liꞈ henˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ-e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yehˬ shehˆ yehˬ hk'e aˬ miˍ toꞈ baˬ-e ve ceˇ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ chu ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ liꞈ maˇ g'a henˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ naˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ toꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te toꞈ ve chi naˉ le, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. จังหวัดน่าน hpawˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chaw le gu chuˇ gu hkehˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ miˍ yehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le, le teˇ pawˆ lehˬ, a lo, chaw hawˉ sa taˇ teˇ maˬ mawˬ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ ve le, kanˉ te gaˇ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ ceˇ k'oˆ ma le. Chi ve aˬ ma kanˉ le k'oˆ k'o, teˇ nyi ve 9 ชั่วโมง hk'e zuhꞈ muiˉ k'a tcuh ve ceˇ le. 100 nyi hk'e zuhꞈ g'a ve law k'o, 40000 baꞈ piˇ ve ceˇ, poˬ htoˇ hk'aˬ hk'e leh ca te gaˇ tcuh le. Zuhꞈ muiˉ k'a ve aˬ g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ nyi ve 9 ชั่วโมง zuhꞈ ve ceˇ. 100 nyi g'a zuhꞈ g'a ve ceˇ, 100 nyi leh awˬ zuhꞈ g'a ve law k'o le, 40000 baꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ mehˍ, website hk'aw le nawˬ hui kaꞈ ca lo leh สมัคร nyi le. Zuhꞈ muiˉ k'a ve le, teˇ nyi ve 9 ชั่วโมง zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'a g'a ve naˉ, 100 nyi g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le. A lo, 40000 baꞈ piˇ laˇ ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ shu hpu k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ law le. Eˬ le, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Wow, sa taˇ teˇ law cawˬ heˍ law, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ tcuhˉ hto aˉ laˇ gaˇ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ประกันสังคม hpawˇ yawˇ hui k'oˆ daꞈ chehˇ law ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a kaꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e maˇ jaˇ ve law k'o, teˇ ha pa ve 750 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'awˆ le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o pa ceˇ. 750 baꞈ g'awˆ chehˇ ve le, chi teˇ hkui le teˇ ha pa ve ประกันสังคม มาตรา 33 mehˍ. 1150 baꞈ ve aꞈ g'awˆ a k'oˆ ve ceˇ, k'oˆ daꞈ chehˇ ve naˉ, jeˬ daꞈ chehˇ ve naˉ le. A lo, 750 kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ le, teˇ ha pa ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ 1150 baꞈ k'awꞈ g'awˆ a k'oˆ laˇ ve a le, heh jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo yawˇ hui jeˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ leh meuˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ a laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hkui g'a shaˍ le, teˇ hkui caˍ puˍ liꞈ maꞈ nyi a nyi shaˍ le, a teˇ hkui k'e yoˬ teˇ htaˇ leh g'aꞈ ca ve k'o maˇ g'a la le. Ngaˬ kaꞈ mvuhˇ kuˉ hteˇ awˬ liꞈ sawꞈ e te ve le, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ kaˇ tcuhˉ k'e k'o maw jaˇ k'oˆ ve, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ e. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ huˉ a ve mehˍ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1400 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ yoˬ le, laˬ hk'e 700 g'aˇ hk'e gaˬ la law le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve na laˇ แสงขาวจากแฮ a raˇ na di caˍ htaˆ kaꞈ kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. นพดล maˇ k'oˆ ภูมิสิทธิ์ le, ชิดโอ่ ceˇ, มินิวัน ceˇ mehˍ le, ยะคะรัตนาฝาแดง ceˇ le, na di caˍ htaˆ kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Na na kaꞈ teˇ teˇ feu laˇ ve le เปตง le, อยู่ที่เปตงก็รับฟังอยู่ครับ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. นางฟ้า k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hu hk'e le maˬ hpawˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˇ a heꞈ ceˇ. Hehˉ paˍ liꞈ ba e ve teˇ g'aˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, Y V V Y Y kaꞈ le, สู้ๆ fighting ceˇ mehˍ le. E le, na tehˉ yaˇ hk'aˆ kaꞈ le, na di na tehˉ le, รัตนา kaꞈ le, กิตติภพ นคร ธีรดล le, ดอมดอม น้องนิด le, กิตติพจน์ นคร นคร ceˇ le, maˇ kaˇ ceˇ a sheh htaˇ yoˬ le ngaˬ maˇ hoˆ a ve, awˬ chawˇ โทรศัพท์ te laˬ leh le maˇ hoˆ a ve. Awˬ hk'e hk'e k'o, chi teˇ hkui mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ e le awˬ bon uiˍ jaˇ le, comment chi kaꞈ tawˆ taˆ e ve vaiˇ caꞈ k'oˆ ma. คนที่ไม่ได้รับประชารัฐเมื่อไหร่จะได้คะ ceˇ g'a law naˇ heꞈ mehˍ, sa taˇ maˇ tawˆ la heꞈ le. รัฐบาล kanˉ te paˍ กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ceˇ le. Sa taˇ maˇ gaˬ la heꞈ, gaˬ la laˇ k'o, hto laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ kaˆ ceˇ le, hk'aˬ hpawˇ le maˇ kaˆ ve. Baꞈ hk'aw co naˉ le, le law naˇ mehˍ le, sa taˇ law naˇ le. Maˇ maw maw k'o g'a tuˬ yoˬ le chi kaꞈ le. OK, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.